아니 가방이 대스니 루크럭 콜룸가 코로나 피샤르자의 똥마 비싱어버 지니 먼키밭 타의 똥리야 제프로 앙 타나이 저러 너럭바이 먼키밭 사카 앞으로 버럭 르카나이 트레는 못학작 똥마니 바즈부 못학작 비르쿵고 못학작 똥마니 따부케 그방만 어클럭자게 카 শ্রমিক স্পেশাল ট্রেন লাইসু দङ কুবुनि স্পেশাল ট্রেन bo laisuna chengpika joto naikol mungni bisingtei birkhung birsabaikha turuk turuk baniabo khlaina chengpika sana thangkhe rang thongni kaisa kotor godalmung himna chengpika phiokjakha abutui tongmungo जों taibo gobang hojak tongna nangsugo gos kaini hakjal tongna raidang thung bukugo mask thupnang thung tongui mankhe nogo tongnani kokung thung ojoto kok palainani aborokno mungsabo helengkhe naya tongna nangnai haktoro jotoni pal saktarma bisingtui corona kebengoi chobak belai grakhe khlaijagui tongo jefru जों hayungni bwkhak nasik naikhe afru nugui mano siwo bharatni lukurokni simani busuk kotor chini lukubangma gobangma haktorni slai kusung kusung gobang chini haktorni pherbo podre poddal nukjago phiaba haifano chini haktorro corona asik turkhe pisari manliya jese kubni haktorrogo pisarkha corona bai manjagoi thैमानि किरिमाबो chini hawa kisa keseng je kemamani aboni bagui chini kha bela yogo phia je muthangui narikmani abo soike sake haktorni joto palni smai phanni nukmungse ase kotor haktor joto lukurokno baithang o chobo ongkhornani changori khaka abo jotono people drivense chalaisong hani lukurokni krak phanni bisingtui tei kaisa phan o chobani bisingtui chini thani nukjagui phaikya abongkha hani lukurokni chubamani phan soyo o bemu khamen joro chung bharatni lukurok phunuguri kha chubama tai yafarmung chini wansukma abo chini naharmung simia tamunke abo bharatni langmani tongurungse tai chini oro to sajagui tongo सेवा परम धर्म चुबामा बिसिंतै तंथकमा मानो चुबामानो खातुंमा बतंग नरक नुखना ताइ खरकसा बरकनो चुबानाय नि लांमावो मुंसा डिप्रेशन एबा लेंमानि कुनु प्रुफानो नुगिया बिनि लांमावो लांमानि नासिकमुं कुप्लुं साकथारजाक काहां वानसुंगाताय मोनैजाक तंमुंगामां नुगुइ तंग chalaisong chini doctors nursing staff sap sutra khlainai police media ni kiching song o joto bororok je chuba su khlai tongo aboni kokno ang kobang ma saka man ki bato bo ma saka a kokno chuba mungni sakno yafar suguri nai borok ni mari lekha baiya abo tuino khorsa borok kaham Tamil Nadu ni Si Mohan Madurayo kaisa selono khnai rao bobbini samungni ajima rang bwsajukno porina bagui khokbara sai khatika phia bo o joto rangno o jorao nangui tongnai chugya bigrarokno chuba thani sbaikha abo haikheno Agartalao thela chaloknai chanai borok Gautam Das bobbini salbrumni ajimani khatima bai salbrum mairum dal payei nangnai rokno chariui tono Punjabni Pathankutni bo abutino kaisa sursajaknai koktoma ang khanaka aro sakchugya takuk Raju kubuni borokno chubana saktharka kisisa rang bai kaitham saini kobang mask snambai aroni borokno bakha takuk Raju o jora kesebo ngyekheno khungra nukhungni bagui samungbo rikha
haktorni joto bwkhakni women self help group rokni sabaya saktarmani kothmabo chini biskang sokpaikya kami kluk sasao chini hanok sajuksong salbrum sai sai mas snam laikya joto hodani samung tangnai motharokbo o samungo borokni chubamungri uitongo chalaisong abo tui sujajanai kok salbrum nugui tai khnao kwbangma borok sak baithang ano namo app tai kubni lama tui bongni saktharmano sawi khnar horo jora kisangma pherbai ang kwbangma borokni kwbangma bodolni tai kwbangma mothani bumung khui manliya chubamung khabai borok-rokno chubai tongo abo tui joto borokno ang bolayo borokno khathariwo tai borokno khakkuhuru hamaya pharo ani khapangni hani lukrok tai kaisa kok ani bwkhau belai nangkha abo wngkha o jora kesepni bisingo innovation joto hani lukrokni kamini simi auli jora chini chikon bania khlainarokni simi safsutra jora startup jora chini labs corona kebengui choba khlaithani ketal dalni sepkari uitongo ketal innovation khlaitongo nasikni kok sujangnai kaisa nukha Rajendroji nasigo khoro tangui chanai o corona bemungni kasuna bagui kaisa sanitizer sramka abo innovative machine borokno kha basari kha abo haikino social media o kwbangma mangplinai tongmani baksa phalnogo gos kaini hakchalni bagui phalnogro kotor pipeline bourikha je bai bo babaisatui manui daui rohorkai tei babaisatui painerok manui yasago o bisingo rungni bwkhakbo kwbangma juda innovation phorungnai tei swrungnai rok kothalai khlailaikhya online class video class aborokno juda dal bai innovate khlaijakha corona vaccine ni bagui chini labs o je samung khlaijagui tongo aro hayungni mokolbo kaijak khabo tharijak je sabo tomungno slaina bagui musungmani phan bai khlaiui kwbangma innovation nibo chukmung tonga nango bisi saini borok hodani hima thaklaiyake innovation ni bagui no ketal duglamo sokphaio aboni bagui obemuk hamya jorabo keplaing na bagui chini alaida ke innovation ba kotor chukmung tongo salaisong corona no kebengui o choba belai lama kolok kaisa abotui akojo jeni joto hayungo mungsa bithise krikho jeni sikang mungsa simungbo krikho hingke abutuyo ketal batai mungtai aboni bagai achajak tektono chung sawim an khatabuk obo hayungni joto corona pisarjak hawo ngui tongo tai bharoto aboni bisingono karjagya chini hawbo kebutu abutui bosongkrui jerok tong kesep klaya tekto mania tai o kesep jorani jotoni kotor dukho mannai rok kebuni sakoklaya phano chini bigra tangui chanai samung tangnai rokni saklai borokni tong kesep borokni tekto borokni derama kok thaibai sawi manbaya chini bisingo sababutui tongna borokni tai borokni nukhungni tektoni kokna wansugui manyana chung joto kwthaui o tektono o tong kesepno yak pholoknani chaitoklai tongo des saktharui tongo chini railway ni kiching song sal hor samung tanglai tongo kendrong thung hasteng thung amchani tujulok mo thangthung jotono sal hor samung tanglai tongo jetike railway ni seburok samung tanglai tongo borok dalsatui bwskango bachai choba khlainai corona warriors no klaio khorok rasainik kwbang samung tangnai rok train bai bus bai jaikhet langnani borokno charina kharna wansuknani joto hangkhoro quarantine khor khlainani joto no testing check up hamnani jai khlainani
저또 사뭉 타기에 클라이자기 있던 따이 belai kotor ke khlaijagui tongo phiaba kichingsong jernuk mungchung tabuk nugui tongo aubai des lai thangnai jorao ungmani abono nasigui thinangni bagui srungnani jorabo mankha tini chini samung tangnai rokni tektono chung hani salka bkhakni tekto hnoi nugui mano je salka babayo hani growth engine snamnani phan tongo je samung tangnani phan ba hano kotal bosogo sogrinani phan tongo a salka bkhakni kiyokmung nani belai nangsugo salka barotni kiyokmung baino hani rang thongni kiyokmung baksake ngui mano hani borok jefru ano samung tangnani jorarika afruni simina ang salka barotni kiyokmung no puila bkhak tonika ang tong thogo thanai bisio nahar mung tui kwbangma samungkha tai tabuk bui hawa tongoi samung tangnai rokno nasik kwbangma yapri romna nangsugui tongkha tai chung thagye kan nahar mung phaching himui tongo sana thangke baksa samung tangnai rokni skill mapping ni samung ngui tongo baksa ka startup ni samung ngui tongo baksa ke migration commission samani kok ngui tongo abono karoi kendra hapang tabuk je kok chapani abo arobo kamio ajimung baithang ajimung kisa saktar mung mai kotor man mung ni langmang kha koksap mung tongmung ni yok na bagise bai thang chukjak barot ni bagise tumung chini kami bai thang chukjak khe chini amchai chini hangkhor chini haste bai thang chukjak khe kwbangma jungjal achai mangla khamo ja jungjal tabuk chini bwskango basajak phiaba Menakni simi pohorot tangnani no borokni sirisitini loy. Kwbangma batai mungni bisingbo ang belai tongthogo. Bai thang chukjak barotni koknutui tabuk hao belai salaijagui tongo. Bororok tabuk abono sakni samungbutang snamnani chengkha. O missionni tuidulnai wngkha hani lukrok bai thangni yago nakha. Kwbangma bororok o kokno salaikya. Borok je manirok borokni amche snamkha aboni lizbu snamkha o borok tabo borokni a local manini no paileyo make in India ni bo taibo phan mana tui aboni bagai jotono sakni smai tangai phunuk laikha Bihar ni chini khoroksa kiching musang himangsu ano nomu ebo sihorka bo abotei kaisa salnuk namu chungjago je barato phatar hani manui tubmani kisan slai teibo kisang thong abo petrol diesel kol ni manui thong electronics item ni manui thong urea ni manui thong ebakhe chamung ni manui thong ang bini wan sukmano sawi mano chini hawo bwsakse abotei manui phatar ni sokphai jethani chini soi olnai rokni rang sbaijago aboni tai kubuni lama chung barotono klaisake snamjano asamni sudibano sihorka bo burirok bai snamjak amchani wani manui bania khlainani hnai tai bo khat thir khlaika bwskang bisikni bisingo bo bini wani manui no kaisa global brand snam nai hnai angno khatharibo bai thangchukjak barot tangbutang o bisisio hano kotal bosogo matlangnai ani khapangni hani lukurok corona akojuni o jorao ang hayuni kwbang o jomarok bai kokma salaika phia kaisa kok kaham tini ang masanai hayuni o jomarok bai jefur kok salayo ang nukha o jorao borokni belai khamu chungjak yoga ta ayurved ntui kok salainani baksa jomarok anos singka corona koboljak o jorao yoga ta ayurved bahaike chubaima chalaisong hayung yoga sal daktino sokpainangui tongkha yoga jetikhe borok rokni langma bai manjujakha borok rokni bisingo sakni sakhamtui sichamungbo bangui phaikha tabuk corona bemukni o jorao bo nugui mano Hollywood ni simi Haridwar jora nogo tongkhutui borok belai khariui nasiklai tongo joto jagao no borok yoga tai bini logi ayurved ni koknobo kwbang ki sinani muchungjago
bono sak bai thepana nayo busuk borok jera waisapano yoga khlaiyako borok bo online yoga class bai kwrwnglaikha eba khe online video ni bisingtwi yoga swrwngwi tongo soyo khe yoga community immunity tei unity jotoni bagani kaham khlaio chalaisong corona derani o jorao yoga tabuk aboni bagaibo teibo nangkukmani tamni hinke o virus chini respiratory system no jotoni slai kwbang singkligo yoga o hinke respiratory system no grak khlai jaknai dal kwbang mani pranayam tongo jeni wngkhari chwng jora kolokma romwi manwi tongo obo time tested techniques e jeni alaida nangkukma tongo kopal bati tai anulum bilom pranayam bai kwbang kuklukrok singlaija phiaba bostrika sitli tai brahmi hai kwbang pranayam ni dal tongo aboni dal hamaribo tongo aboni tui nin langmao yoga no bangrna bagui bo ayush kok songnai bo taklai kaisa bolajak tok samung talakha ayush kok songnai my life my yoga mungui hayung beremni video blog aboni batalemung chengsaka Barato simia hayung pai sugui lukrok o batalai mungo manjagui mano oro manjakna bagui norok bai thangni soti thamni kisa video snamui upload khlaina nangnai o video nung je yoga eba ason khlaio abono khlai phunuknani nangnai tai yoga bai khe nini langmo je slai jakmungkha aboni becebo sanai nangnai ani norokni thani koimung tongnai norok joto o batale mungo jesa khepo manjak nang thungtai o kwtal sep bai khe hayung yoga salo nung song undi chalaisong chini haktoro rwjak gurija lukrok bisisichi romui belai mungsa wanamo klai phaimani tumung hamya klai khe hinke tamung nai bai thangni sakno phunugui eba khe nukhuni borokno bagui chamung ajina de o jungjalno wan sumung toni o wana mungno hakchal khlaina bagui no ungya hmana bisa taldok swkang Ayushman Bharat tangbutang chengjakmani salkisa swkang Ayushman Bharat ni sepmanai rokni bangmari khoroksa rwjak lai thangkha khoroksa rwjakni bo kwbang hamyani kokmung tamungni man saujaman khoroksa rwjakni kwbang hamyani kokmung Norway hai haktor Singapore hai haktor borok ni jet total luku bangmani tongmani aboni slai kusungni borok no magna saknai mung rwjakha tumung krija lukrok sakni nogo chaitokmani yagulo saknai jene bagui rang rinani nangkhe borokni magna sakbuk naijakna hinke borni kaisa kotor khe chongui mano nya hmanno khok chibri rwjak bo kwbang rang baithang pocket sbai nango Ayushman Bharat tangbutang krija lukrokni rang sbai nangmano phioka ang Ayushman Bharatni joto sep kahmanai rok bai baksa sak hamya rokno naikolnai doctor rok nurse rok tai medical staff no bo hambaiya phoro Ayushman Bharat tangbutangni bisingo kaisa belai kotor mulaja gwnang portability ni sep kaham tongo portability haktorno thanchani palio pungsiljak thaniwo chubakha eba khe Bihar ni jesa krija tumung muchungkhe abo bai Karnataka obo o sep nahri mano je abo bai thangni haseo man ma haike abo haike no Maharashtra ni jesa krija tumung muchungkhe bo saknai mungni abo haino sep kaham Tamil Nadu mano o tangbutang ni bisingtui je samchaibo je thaniwo sakhamni tangbekra hamthaya aroni grirokno haktorno jesa busubo kahamkuk saknai mungkhlani bagui sepjagui tongo chalai songnorok sawi manui wanama chawono je khoroksa rwjak sep manai rokni bisingo rawo khorok charchi sep manai rokno haktorni kami amchani lukrok aboni bisingo bo ungya hwnmani no rawo bachi sep kaham manai rok chini ama ahna jukte sajuk songse o sep kaham manai rokni bisingo kwbang kukno obo hai bemarok bai choprobjak tongmani je rok sak naimung nangnungya bithi berai chai mania aroni bising rawo snichi lukrok surgery khlaijakha
nung kha kawi manu je busuk kotorma jengdal o borok yok mung man khana Manipur ni Churachandpur ni Bisidok umoni cherai Kelen sang bobo obo haikeno Ayushman Bharat tang bai langma ketalman mani Kelen sang ni asik chikono moro no brain ni kirima singse bemar mani o cherai ni bufa sal ni aji chanai samung lanai tai buma hingke yak thanti ni samung tangnai abo hayo o busani sak nainani belai kheno birmano ngui tongmani Fiaba Ayushman Bharat tang ni bisingtui tabuk bisi bini busajikni rang nangyawi sakna jagi manka kisa abo hai kothma Puducherry nibo Amrutha Bali nibo bini baga Ayushman Bharat tang birman husanai ngui phaimani Amrutha Bali ni busai heart attack ngui khariksuka thijamani bini bisi nuchini sini umor busla jibani bo heart ni bemar tomani Doktorok jibano surgery khlainani bagui dagnu phiaba sal ni tangi chanai jibani bagui sakni rang subaini ase kotoma operation khlainani ngisimani phia Amrutha Bali baithani buslani mung Ayushman Bharat tangbutango registration khlai tai sal chukuni yagulo busla jiban heart ni surgery bo ngithanga chalaisong angnorno kaitham kaibrei pati mung no simi sasio Ayushman Bharat ni to abahai sar jakni bo गोबां कथमारक गोरोंजाक दङ अ कथमारक थां तंनाय रकनि कथमासे खा खामजाक बिरमान क्लाइजाकनि यक मुंमानाय चिनि बायथांनि नुखुनि बरंसे नरकनि थाने आनि कयमुं दंनाय वाइसासक जरा रग मानखे जेसाखेबो अबहाय बरक बाय कक सालाय जेरक आयुष्मान भारत तांनि बिसिंतै बायथांनि साक नायजाखा नरक नुगै मानानो जेफुर खरकसा गरै साक हामिया बासै फायो होनके Bini thane bigra bai choba khlainani bo phan mokol bai nugui mano tai angchin haktoni borok kubui olnai rokno sanan muchungo Ayushman Bharat tangni bisingti je gurija rokni magna saknai mung sebjaka borokni langmao je tongthung phaikya khapung monkha a hamsamungni kukubui sasok norok bo chini tongkubui luko olnai rokbo o sasamung Ani khapang hani lukro babai satu chung bemuk bai choba lai tongo hunke tei babai satu chung salka barni kyasuk amchoya hapar tong dera bai bo dadak sidak lai ma tongkha lai thangjai kyasuk hati baro West Bengal tai Odisha super cycle amphan ni kirima singsa tongmung nukha nokbar bai kwbang mani nok hugrok lanchana ngi thangmekya hukba khlaina rokbo belai khe dera oklaikya Tumo Cherry Naikol bagai ang thangna hati baru Odisha tai Paschim Bengal thangka Paschim Bengal tai Odisha ni lukrok je kha kotor tai kiriya khlai tongmung yapotuka bolai jakne banta tong derni o jora haktor ni bebak phasingte an ni lukrok gana basai tongnai chalai song babai sabe kak salka Bharat bangkudri bai asai jak tong dera bai choba lai tonga aba haikena tai babai sauka haktor ni kwbang ma bkhak kuk ebakhe lokas ni chopro bai derau klajak o chopop mung ewaisa chungna muitu khlai rifiro je o chikon samani bwsakse akojo o khiklaikya kugrokni akar mung sal kwbangma romun tongo belai amchai kotor romai aboni derama nukjago Bharat haphang phanongthung haste haphang phanongthung hukba bedak phanongthung tang phangrok phano jungjal yakna bagui hukba tangna roni chuba churna bagui ketal kuk yaktal rok samngo thepoi tonglai ketal snamungni bwkhak bo kharilai tonglai tai ang puito tongo je chung jotono kethalai chini hukba becep no je derama nukjakha abono bo mechen nai kwbang mano mothangui naraknai ani khapang hani lukrok sal kisa sukni ulono jon talni salba sal khongo hayung paisugui hayung tongkhor sal phayano hayung tongkhor salni taklai bisini kongkothmangkha biodiversity ebake langma dal pungsiljak tong jorani tong halogo kok bothoma mamlaikhe nankukmani lockdown jora o light hangjak kihasuk hati barogo langmani dosamung kaisa kwchai tongmani jesa khebo ungkha phia aboni chungchini gana gini hapani rebam dal pungsijal no langma dal pungsijak songno gana o tongtutui nainani bo sepka manka tabuk kwbangma abahai
Togrok jerok tongkhor hamiate khorang pekhakma bai kemai tongmani bisi kedekma yagulo rukurok aboni khorang nogo tongthutino khnai manka kwbangma thayo malmatarok phiokjak beraimuni kokto manka ang hainogo je sabo social media o jesa khebo ok kokrok no nugui manka porui nai manka kwbang borok salai tonglayo slai tonglayo mangpili share khlai tong je borok nogo tongthutui hakchal ni hakuchukrok no nuhui tongo ong mangpili rok no nugui kwbangma borok ni thani ok ha pangkimung phai mano tamo chung o nukmung no obahai kino snamui toni manglak de o mangpili rukulok ni hapan ni bagui mungsasik khlainani bagui khaba sarka tamo molbrum kecham tongmung mal mata rok bo phiokjak tui khe tongui manthung norok bo srai keng thung abun bagui chung hapar bai gdaloi langma thangani tongmung swngnani mano ani khapang hani lukrok chung wai khnao tui tongkhe langma tongo tui tongkhe thinang bo tongnai phia tui bai chini khlai tei bo tongo wa tui mol ni tui abono chung khati manaraknai thopsa tui no ma khatinai kami ni wa tui no bahai ke chung khati naraknai siri sitini kwbangma klai raida tongo a klai tang raida bai bo chung wa tui no khati nargui mano salba salsni phano tumung tui ksai tongkhe hingke ha amani tui kangma hamano tei te waisa ha bisingo hapina a tui langmani phanungui basano tei aboni bagui o wa tui molo chini jotoni chaitongmung tongo nango je chung tui no khatinani tui no khatui narkani ani khapangni hani lukrok kwchang tongkhor sidda chini langmao chini serokni thinangni besebo se aboni bagui chung sak saisung bo bono tui wansukna nangnai ani norokni thani koimung tongnai je o tongkhor salo kisasuk bufang jesa khebo kaidi tei haparni hamkraini bagui kisasuk obahai khapang kima nargdi jetui khe hapar bai nini joto salni halok kwrwngui tongna tui aw aboni bagui toksa toklarokni bagui tuini jugalmung bo khlainani nangnai ki salaisong chung joto obono bo mokolma kaithai je asuk kutuk dei mani bisingtui asuk kebeng murokni yagulo haktor jetui khe tongmung no yafa chopkha abono derana rui manglak chung o chobano phan krui nani rui manglak chung sak nangye wngthai krui sak tharma khibikhe aboni tui mung wansukjaknai krui corona ni kebengei chobar laima tabuk bo asuk no dorokho norokni nukhungo corona bai tabuk bo asuk no kirma sina derari mano chung joto borok rokno langmao mwthangnani se aboni bagui mitar kaini chalmung mukhango mas yak sunani o joto saktharmarok abahai kino khlaithang nangnai jetike tabukni jorao phaiga ang poito chao je norok o saktharma jesakhebo nargana o poito nargui no kaham thariui bwskang salo kha kaham yapari Mann Ki Baat